Wow, ternyata gerbong ini butuh butuh roda, guys. Teng dong, teng dong. Ayo kita bantu dia mencari roda. Kita panggil teman-teman. Hei Persi, ke sini, bawakan roda. Oke, aku datang. Ini Thomas, rodanya. Oke, ayo kita pasang. Cuk. Yeay. Lagi satu teman. Ayo kita panggil Duk. Duk, bawa sini rodanya. Oke, aku datang membawa roda. Ini Thomas rodanya. Oke, thank you. Mari kita pasang. Duk. Hmm, hmm. Yay! Thank you, thank you, thank you.